Herkese merhaba, ben Ali Efe. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bir parazar klasiği daha. Geçen hafta bildiğiniz üzere hamsi pişirmiştik. Bu hafta da karışık kızartma yapacağız ocakta arkadaşlar. Karatanada. Şöyle odunlarımı ayarladım. Gördüğünüz üzere. Ve masayı da buraya koydum. Bu biraz önce pişirdiğim patates. Bunlar da biber ve patlıcanlarımız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an nasıl fışır fışır. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Şunu açayım. İçinde görün arkadaşlar. Böyle çok ateşte değil, hafif ateşte pişiriyorum şu anda. Ağzını kapattığım zaman, altını açtığım zaman şuradaki küllüğü bu şekilde yavaş yavaş pişiyor. Bir daha odun takviyesi yaparım biraz sonra. Bu patates kızartmasından sonra da bir de nasip olursa arkadaşlar Hindistan'a pişireceğiz. Arkasından bir de çay yaparız. Of diyorum. Evet arkadaşlar, odun beslemesi yaptım. Çok az odunla arkadaşlar mükemmel yemekler yapılabiliyor yani. Öyle çok harıl harıl odun istemiyor size. Çok az odunla çok güzel yemekler yapılabiliyor yani. Biz burada doğalgaz yok. Tüp kullanıyoruz. Tüpten daha faydalı şu anda. Evet arkadaşlar, patatesler bitti. Şimdi biberlerin kızarmasını geçirdik. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Nar gibi kızardı. Nar gibi kızardı. Biraz sonra da patlıcanlara geçeceğiz. Biberler de hazır. Biberimiz azdı. Bu kadar oldu. Patlıcanımızın bir kısmını attım. Şimdi hopurluyorlar arkadaşlar. Odun takviyesi de yaptım altına. Biraz sonra bu da bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, bitti. Bize afiyet olsun. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.